Ha gwelet 'teus va c'horren abaoe? Ya. Muioc'h. Nebeutoc'h. Bravoc'h. Ya, goût a ran. Met ar blazioù da sikouret ac'hanomp kalz. Dal, torvoù-mañ. Merci. Chouchen. Dres, savet e Rostren. Torvoù-mañ. Dreist. Andoulien Gemene. N'eo ket. Digafarz Lesnen. Dal. Houmañ eo a blij din ar muiañ. Cécile. Rohypnol, kezeg. Bezañ kollet gant an alkool d'am oad. N'eo ket kollet gant an alkool kement-se. A-raok ma banne kafe 'm eus ur banne gwin, war lerc'h da vern unan all, koulz an abardaez e plij din ur banne bier hag apéro, koan. N'eo ket dreist, met un draig 'm eus a sikourfe ac'hanout. Ur brav hud eo bet ijinet gant ma mamm-gozh, you, you, gurgur. Non, non. Gouest eo ar brav hud-se da lakaat ac'hanout me ho poch hep an disterañ takenn alkool e-barzh, hein? Allez, ev 'ta, n'eo ket dañjerus hag ober avat. Allez. Bon, n'hallin gwech ebet reiñ ar rekipe kuzh dit, met dit da c'hoût ez eus 'barzh stripoù moc'h-kozh. Hag ez eus. Chug fav breinet. Hag ez eus ivez. Ah, keloù tousegi Hag ez eus. Te Me gant petra out paket? Gant ar chokolad? Gant ar rer. Em eus fouzañ. Hag a-wechoù e skuizh meriadeg neuze e rankan kavout diskoulmoù all. Ah ya Ah, Kezig, paket un tortad adarre Hein Allez, tiens, André. Ah ben, tamm ebet. Ur brud a zo bet profet din gant Gwenola. Ah ya, a oa ket tamm ebet alkool e-barzh, ah, non, tamm. Petra oa 'barzh neuze? Eh ben, ur zo ben stripou, ur zo ben stripou. Ur zo... Hag efedus eo da gelul? Tamm ebet. Met ma kendalc'h meriadeg a-hed al lonkañ brav-hud Gwenola, ne vimp ket evit fouzhañ 'pad ur mare. Ha te, penaos 'mañ kont war an dachenn-se? N'eus den bet n'eus c'hoant eus war ur brav flañch. Oh ben ma teus c'hoant e prest an meriadeg dit fenoz. Ah. Mais ya! Gant plijadur! Pa soñjan eve ma mamm-gozh Lulu deus Naoned an dra da zijuniñ. Kenduch.